Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Brouh keha chla sihkhla, chini Bru chla sihkhla, Bangalore wo thanng ye, tini lasing ye pho mma-mpha bai khupor kroi khe ye kma ye tongmo. Abo bini khupor no se nrao joto bai khe sisa siri ni mchu phi ou. Tma hing khe bini mma-mpha rao ba bini achaimo rao call khe ye, bari khe uana pai ye tongmo ni baoh panda khe ye, hing khe aini channel dei khe ye sisa khupor hoihkhruh ra di, sisa rutuhkhruh ra di hing ye brao bini mma-mpha rao ang bai krungphai ye ano request khe mo ni baoh panda wo, ang tini nrao ni buskang wo bo bini khupor no tui ye sisa nrao joto no siri ni mchu phi ou. Hing khe abo khe sbo hing khe nrao abo screen no nai ye nuh khna, bini sapa kaham khe ye nrao abo screen no nai ye sning ye la di. Bo bung se abo bini loge yo tongnai broi, bini sapa no ang nrao no bkha phnuh khaoh ya khe blur khe ma tong ou, tma hing khe, tre being ongmo ni baoh panda wo abo khe bini pal rao ongmo ni baoh panda wo khe ye. Hing khe abo chla khe abo je taoh wo kma ye tongnaiha se, hing khe bo bini details no taoh ang nrao no sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Bo chla ni mung khe, bini mung khe Dormojoi Reang se yag ou, Dormojoi Reang. Hing khe bini para khe bo Dharmanagar side, Dharmanagar khaoh bai ni district khe Unakoti klái khna, khe brao para khe Thenpoi hing ye naima para se. Hing khe bini mma-mpha no khe Mohon Mohon pha se yag ou, bini mma-mpha ni bsa mung khe, akhe mpha ni mung khe bo Doboram hing yag ou, khe mma no khe bo Choungsarung hing yag phi ou. Khe bo bini bsala bo, Dormojoi hing ye nai khe bo brao ni bsala se. Hing khe bo bung khe brekhe kma mi hing khe, lai thanngnai borsi ni December tal, abo lai thanngnai borsi 2022 ong ha, 2022 ni December tal ni ching yo Bangalore wo bini pal chlangnoi bai pal khe ye bung baihkhouh ye thanng ou. Khe abo dei khe thanng ye Bangalore wo souh ye no, arphuh le kaham krung khe souh ye no brao samung hamung tang ye no, mma-mpha bai pho talboi talboi kauma krunglai ye tong ou, phone dei, akhe rangkho poicha pho no abo dei khe mma-mpha no pho hoihsa ye tong khe ye no krunglai ye tong ou. Himba arphuh bo lai thanngnai nougkha talnoi taltham ching yo khe mma-mpha bai krunglai ya, phone tol dei khe pho krunglai ya, khe mma-mpha pho no bro tong, bro chá pho no mungha khupor pho no si ya khe ong ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye. Taoh wo khe bini mma-mpha rao bari khe uanalaipai ye tong ou. Kaham de tong ha, hamya de tong ha, sbo bai tong ha, bro wo tong ha. Abo dei rao no choung ye bini mma-mpha rao bari khe uana ye tong ou. Khupor thaiha ni jora wo pho khna ha sing khe, bkha srai khe ye ma tong ou, khaphang uana ma kroih ye thanng ou hing ye. Abo dei khe samo ni baoh panda wo khe ye, bo bini khupor no ba bo bung buktui yo tong, buktui yo chá, abo joto suh rao no sikhouhmai nai ni baoh panda wo khe ye, nrao joto ni nangkhruhmo nang ou, nrao joto khupor ri khruhmo ong ni nang ou. Bo bung no nrao je thing zaga wo nai ye nuh tong pho, bung no nrao uaingsouhmo bai khe ye nrao screen no nai nuh tong khna, bini guardian ni number, abo keha khe bini mta ni number, tre keha khe bini bahanao ni number se, abo screen no ang nrao no number ri ye toingmo. Aro number wo nrao contact khe ye uaingsouhmo bai khe ye bini khupor rao no bini guardian no souhri ye ri di. Ong ya khe bale nrao tola wo aini number nai ye nuh nai, last wo 792 ma WhatsApp number. Nrao Phrung Kaham channel bai pho krunglai ye bini khupor no hoihmai nai. Je bung no nuh ye tongnai rao ba si ye tongnai rao uaingsouhmo bai khe ye nrao khupor hoih ni ta paulai di. Tma hing khe bini mma-mpha rao bari uanalai ye tong ou. Hing khe taoh wo ang nrao no tre waiha bini details no bara khe ye daiphri phut khe sa ye nrao no ang khnari ni mchu phi ou. Abo kma ye thanngnaiha chla ni mmung khe Dormojoi Reang, akhe mpha ni mmung khe bo Doboram, akhe mma ni mmung khe bo Choungsarung Reang, akhe bo bini mma-mpha no bsa mmung khomo khe Mohonma Mohonpha hing ye yag ou, brao ni para khe Thelpoi se, bo Thelpoi khe Unakoti district ong khna, hing khe Dharmanagar khaoh bai ni, Dharmanagar side khaoh bai ni keha brouh se. Khe abo dei khe ye taoh wo bo bung kma ye tong ou, khupor mai ya, kma tong dong ha, kaham wo de klái tong, hamya wo de klái tong ha, ma pho no si ya. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto uaingsouhmo bai khe bo khupor no share khe lai khe ye, bo bung no bini khupor no maikhouh nai ni baoh panda wo khe nrao joto nangkhruh di hing ye nrao joto ni thing yo keha ma siri phi ou. Hing khe tini ni video le bo no, ang asa khe ou nrao joto video no share khe ye bo bini khupor no bini mma-mpha ni thing yo souhri ye ri wano hing ye. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto video no gbang gbang khe share khe lai di, akhe tre channel no subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei video kta nrao buskang wo souhphai ni baoh panda wo. Khe chung chima lai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na. Nrao video no raisa monching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo.